Jisa, jupaxa khaysa provincia Murillo, cantón Zongo tuqit mist'aniwarakitana aruskipt'ir. A ver, jilata Eleodoro, aski jayp'ukipanay, kamisaki. Jallalla, jilata. Walikiwa, hermano Freddy. Aka tardena, jumaruwa, hermano Freddy, walpin jallallt'araksma aka emisorana, hermana, aka raton uñkat'astan ajanuy ajanu, uka wal anchi ratuna kusisita, hermano, aka Radio San Gabriel, ukaru purt'aniwayta, ¿no? Mä kusisit chuymampi, mä dueño utaxäkaspas ukhama, ¿no? Nanakax provinciana ist'awaptwa, la verdad, aka radio, ¿no? Aka radiokiw nanakar wayt'apxitu provincianxa, ¿no? Aka radio taypikiwa mä suma yatiyäwinaks yatiyapxarakitu, ¿no? Entonces, anchi ratuna, wali kusisitawa aka radior purt'anisa, hermano Freddy. Waliki, waliki, jilata Eleodoro, kunjamakisa khaysa Zongo tuqinxa qamart'asisipkta? Nanakaxa, hermano Freddy, khaysa cantón Zongo, provincia Murillo, subcentral Ch'ukura, comunidad Alto Ch'ukura, ukax, hermano Freddy, phisqa comunidadaniwa, ¿no? Entonces, Bajo Ch'ukura, Centro Ilampu, Churutiquimani, Centro Ch'ukura, jall ukhama comunidadanaka utji, phisqa comunidadanaka, ¿no? Entonces, ukat nayaxa subcentralatwa, uka comunidadxan, ukatwa, anchi ratuna purt'aniwayta, wali apur apuraki, aka Radio San Gabriel ukat ijkat'aniwayta, ¿no? Entonces, hermano Freddy, mä anuncio yatiyäwi utji, nanakaru visit'apxitani, hermano, ¿no? Qharuru, qharuru, hermano ingeniero Andrés Callisaya Terceros, jupawa visit'apxitani qharuru. Ukatwa nayaxa jallallt'ta aka munata ingenieroru, arumantisti ña 6 alwa urasaruwa mistuwayapxäxa aka provinciaru, ¿no? Entonces, ukatawa nayaxa aka radiota jallallt'arakta comunarionakaru, phisqpach comunidadanakaru, ¿no? Entonces, qharuruxa katuqt'añäni uka munat ingenieroru. Ukasti saraniwa, hermano Freddy, mä hidroeléctrico, energía hidroeléctrico, ukawa khaya comunidadanxa a nivel subcentralanxa uñjt'asin uraqinak, ¿no? Uraq uñjt'ani, kunjamas kawkhamasa lusa tuq qhant'añän jall uka. Entonces, jall ukatwa nayax wali kusisitata, entonces, nayax arunt'pi secretario generalanakaxaru, ¿no? Por ejemplo, Alto Ch'ukuratxa, hermano Rolando Alaña, jall ukhama Alto Ch'ukuratxa irpxaruskarak comunidad. Payiristi, Bajo Ch'ukuratxa, hermano Félix Tinkuta, juparaki irpxart'askaraki, Ilam tuqitsti, hermano Celso Flores, jall ukas jallallt'atakirakiwa, ¿no? Taqpach comunario, ukxarusti Churutiquimani, Lorenzo Lima, juparusa jallallt'ataraki, hermano Freddy, ¿no? Ukham chuymampi, quri chuymampi, jupanakasa wali jallallt'atarakiwa qharurutaki. Ukhamarak Centro Ch'ukurarusa jallallt'atarakiwa hermana Marina de Tinkuta de Rojas, jall ukham, ¿no? Entonces, uka kullakitax ukhamarakiwa p'iqincht'aski comunidad tuqitxa. Entonces, taqi ukanakawa, entonces, kunatrak nayast jan sirista, hermano Freddy, ex autoridades, hermano Adolfo Mayta, jupax ex subcentral, jupasti ukhamaraki ch'amañt'asiskarak, hermano Eulogio Mayta, wali jach'aspay, sutit sutikam arunt'añax, hermano Remigio Quispe, jupas ukhamaraki qamasapxi, ¿no? Estancian wali k'uchiki, ¿no? Entonces, ukanakaru arunt'asiwayta, hermano Freddy, ¿no? Aka emisoratxa, ¿no? La verdad, a veces aka markanxa llakt'asiñanakiw utji, a veces pasajinakas irxatawayi, ukhamarjamak saraski, pero sin embargo, nanakax llakisisat kun sapsuñäni, hermano Freddy, más bien ch'amañt'asiñäni, jutiruranakat pinst'añäni, jan jichhürutak pinst'kañänit. Jall uka amuyuxa, hermano Freddy, walipiniw jallallt'awarakspa, hermano, y mayqhurunakaxa purt'anirakiwa, la verdad, nayaxa wali muspatawa uñjasiwayta aka emisoran, hermano Freddy, ¿no? Taqpach comunarionakar arunt'awayta, hermano Alejandro Tinkut, jups arunt'asiskarakitatwa, ¿no? Entonces, jupanakarusta sutit sutikamax, hermanos, wali jach'aspaya, hermano Freddy. No, waliki, jilata, yasta kunatixa, sistawa, yasta ingeniero purnuqtanini, kunjams lurt'apxani, a ver, markachirinakaxa, kunjams suyt'apxañapa, uraqinakan suyapxañapa, uka qhanañcht'awañäni. Aras, hermano Freddy, ingenierox purint'aniwa Unidad Educativa Ch'ukura, ukaruxa purint'ani, ukanwa katuqt'aniwa, ukankaskarakiwi yatichiri, profesor Moisés, jawkas jallallt'ataraki, hermano profesor, jupas wali jach'a quri chuymamp jallallt'atarakiwa, ¿no? Jupanakasa consejos educativos, educaciones, jupanaka nayrankasipkaraki ukanxa wali brazos abiertowa qharuruxa, hasta ingeniero purix, lusaxa wawanakataki walipuniw falti, wali aliq ch'amakanak nanakax qamasiptxa estancianx, hermano Freddy, ¿no? Ukaw wali jachkaña nanakanxa, aka Ch'ukura markanx, ¿no? Entonces, ukatawa nayaxa aka radiota qhanañt'asir jutawayta, arst'asir jutawayta, porque aka ingenieroxa nanakaruxa mä hidroeléctrica, ukawa nanakaruxa jutawayani luz qhantayañataki, pero jupax programt'asiwa qharurutaki, entonces, kunaratuxa mä akatjamata qhantayxchini, irnaqt'apchix, kunanak lurt'apchixa, y ukkhax bastampiw jutawaskarakiwa, hermano Freddy. No, walik, walik, hasta, a ver, aka Songo tuqita, ¿no? Comunidad Songo. Alto Ch'ukura. Ch'ukura. Subcentral Songo Ch'ukura. Markat qawqhapacha sarantaña? Songo markaxa ch'iqa tuqin jikxatasi, ya, Kupi tuqinsta camino a Yungas, chika chika uka, ukhankiwa subcentral Ch'ukuraxa, ¿no? Luz qhananiw utjkiti. Janiw utjiti. Michirumpiki. Michiritumpiki nanakaxa qamasipta, alumnonakasa janiwa computadoruxa, ukanaks yatiqañ puedipki, uka wali jach'allaki nanakatakix, hermano Freddy, entonces, jichhaxa mä jach'a, ukham mä quri chuymani ingenieroxa nanakaruxa yanapt'aña amt'i, entonces ukat nanakax wali kusisitapta, hermano Freddy, janiwa ni nanakaruxa parte de gobierno central, ni municipio, ni janiw yanapt'apkitut, hermano. Entonces nanakax ukatwa wali llakt'atapta, apenas 7 kilometrokiwa aka La Pazata estancianakaxkamax, hermano Freddy. ¿No? Llakisiñaw, llakisiñaw jilat kullakanaka, kunata luz qhana, janiwa, ya está, kasistanxa, como ya Ch'ukura tuqinxa utjkiti. Michirumpik, wawanakasti tari lura arumax kuns, kunjams lurapacha kullakanansi, yaqhip tuqinakanxa, jichhakamaxa luz qhanax janikipini utjkarakiti. Y ese tipo de proyectos creo que hace falta a varios municipios, ¿no, hermano? Y creo que esta también es una gran alegría, como decía el hermano Eleodoro, para la población de este sector de Songo, ¿no? Van a poder tener ya la electrificación que durante tanto tiempo han esperado, porque quieras o no, hoy en día la tecnología ha avanzado y muchos y muchas necesitan, ¿no?, de lo que son también el tema de las nuevas tecnologías. Y este también va a ser un aporte muy grande para todos los ciudadanos que todavía están habitando en ese sector y que no dejan de lado también a su municipio. Hermano Eleodoro, entonces una alegría para todos ustedes también recibir este tipo de proyectos. Yuspagar kullaka, yuspagar jallallt'araksma munat kullaka. La verdad, a veces tukt'añataki, hermano Freddy, nax arunt'asiwayawa, munat esposaxarwa, Luisa Cadena de Quispe, ukhamarak kimsa yuqall wawanakaxaru, Benito Quispe, Simeón Quispe, Rubén Quispe. Jupanakaxa yaqha departamentonsa trabajt'apxaraki, pero ciudadanos irnaqt'apxaraki, ukhamaw wawanakaxar arunt'asiwaya, y más familias utjiwa, sutit sutikimax wali jach'aspawa, hermano Freddy, y yaqhururaki purt'aniwaya, hermano Freddy, walipuniw jallallt'awaraksma, qhumant'awaraksma, hermano Freddy, akham aka emisoraru katuqt'atamata, hermano Freddy. Waliki, waliki, jilata Eleodoro, ya está, askinaki, arumantis katuqt'apxarakiti ingeniero Qayuparu, niyawa postenakas sayarpach uksa tuqina, jilt'añataki, janit uk jach sayataki. Janiw postix utjit, hermano. Panel solar jama panel solar, aka hermano ingeniero anchichaxa, hermano, hidroeléctrica, ingeniero tercero jupawa proyectani, uraqik uñjaskan todavía, ¿no? Entonces, seguro de que mä uruxa purt'ani, entonces, proyectataxi ya proyecto, hermano, ¿no? Entonces, ya, qharuruwa ukxa may firmxatt'aniwayxapxa, hermano. Amuyskiyät, arumanti luz qhantayxchin jayuka. Janiwa, hermano Freddy. Janirakiwa. Janirakiwa. Entonces, wali llakkañan nanakax qamapta, hermano Freddy, ¿no? Wali llakkañan, auto taxa ukhamaw uchasiwayapta, janiw gobiernos yanapapkituti, aka SERNAP ukaw nanakarux wal prohibiwapxit ukanakatx, ¿no? Janiw auto tax uchkasmat, janiw luz uchkasmat, educacionas janiw sumäkit, hermano, wali jachañjamaw markanakaxa, hermano Freddy. Ukataw mayacht'asipta jichhürunakanxa, aka phisqa comunidada, entonces utjaniw mä qhan, hermano. Chaka COBE jayuksankirinakasti. Janiw COBE ukax, janiw yanapanch munapkarakitut, hermano. Entonces, akaxa, como anchichakan sixa, hermano, energía eléctrica, Fundación Nuevo Norte, ukawa jutani, hermano, ¿no? Uka ingenieronakaw purini, entonces ukanakawa uñjapxani kunaratkamaxa, porque aka chika, janiw yatipti, ¿no? Kuna pachkamaxay uka proyectox puriwaychini y qhantchini. Y pero segurupta, hermano Freddy, samt'asiñaxa jani inamayäkit, hermano. Soñar no es por demás, hermano. Nanakax uka sueñonipta, hermano Freddy. Waliki, llakisinkay jilat kullakanaka, anchhit urasana, ¿no? Ña arumanti luz qhanxchi, jay uka sasin saskayät, pero akaxa ingeniero purt'ani, yasta uraq uñjan, a ver, kawkharus kunjamasa postinaka uskuñäniti, janicha, jan uka panel solaracha, taqi ukanak, ¿no? Ukatpi yasta jilat kullakanak jumanakasa sarant'apxam aka tantacht'asiri, jumanakas arst'apxatay, kunapachkamas akhama ch'amanakana sarnaqañäni, ch'amakanaki sarnaqas, juykhusksanas, jay ukhama anchhit urasan sarnaqata aka comunidad taypin jilat kullakanaka. Waliki, akharum purt'anita kamst'awaychini uka ingenierox arumantixa, yasta markachirinakar yatiyañataki. Waliki, waliki, hermano Freddy, sintipuniw agradecesma, hermano Freddy, kullakita, hermano, nanakar katuqt'apxatayama. Ukhamaxa, jutiri wakichäwkamapanaya, hermano Freddy. Walik, walik sawayañäni.